Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой, саьриг хилда шун. Тахан дукха ха йоацаш яхача видеон тӀехьа тӀадоагӀаш, цхьацца тахкаме, цхьацца дувцаре да вай. Из видео «Как чеченцы фальсифицируют ингушскую Википедию. Англоязычная пропаганда» яхаш видео яр. ТӀаккха из видео чӀоагӀа яьржай массанахьа. Цу видеос дукха вай къамаца лелабеш бола моастагӀчун болх хьагучабоаккхаш видео я из. Цу тӀа дувца кхы а цхьацца хӀама да. Цхьацца бола нах бар цу видео чу дийцар бакъ дац яхаш, шоашта бата тӀа хьахьокхаш латташ дола, Ӏодешаш латташ дола хӀама бакъ дац яхаш, даггара хьахьокхаш яхаш, мича деш яраш, мегаргда. ТӀаккха чеченский нах валла цу хӀаман тӀехьа бац, из бакъ дац яхараш ба. Мишта яхараш ба аьлча, 100 сага юкъе цаӀ ва-кх. Царна а дӀахьокхаргда вай тахан. Хьан леладеш да из, мишта леладеш да из. ДӀадолалургда вай укх хӀаман тӀера. Цхьа из я, цхьа оагӀув я Википеде чу, Костой яхаш. Къостой ваьр дувцаш. Костоевы — ингушский тейп, выходцы из аула Кост Хамхинского общества яхаш. Просто иштта основной цхьа иштта кӀезига информаци лоацаш статья я ер. Укхаза латт: «Эта статья предлагается к удалению», аьнна. Из фу яхилга да? Цхьацца бола нах жаловаться даьд укх статьян, что фу латт укхаза яздаь. Укхаза хьахьокх из. Претензеш йоах хьал: «Обсуждение ингушских тейпов уже идёт», йоах. Ну, короче, укх статья чу валла доводаш яц, что существует, валла Къостой ваьр хиларах, Къостой фу хиларах, валла доказательстваш яц аьнна хӀама да ер. Упоминается фамилия Костоевых, йоах, ну, такого рода нет, йоах, такого тейпа нет, йоах. Тейп фу яхилга да? Цхьан даьх хьабаьнна нах ба. Цхьан даьх хьабаьнна нах, шоай шира хана денз, шоай даь зӀанараш лораеш ӀобоагӀаш нах ба. Из да тейп. Хорошо. Такого тейпа нет, йоах акхар. Единственный источник ер я, йоах, короче, Яндиева. Но это, типа, нет упоминания, с таким подходом есть основания сомневаться в остальных источниках. То есть сага гӀалаш хилар, цун лаьтта хилар, цун 17 гӀала хилар, цун вов хилар, цун цӀуцӀа хилар, валла доацаш санна дут акхар. Мегаргда. Хорошо, допустим, дувцац вай ер хьал, хӀанз Къостой тейп дац оал вай. Допустим, хорошо, окей. Вайна ховш ма дий, Къостой ба, бац. Окей, из дац вай дувцар. Тахан вай дувцар фуд? Ер ва Симба 16 яха саг ва, ер жалобаш кхувсар. Окей. ТӀаккха хет хьона. Малув ер хьох? ГӀалгӀай мехка Ӏаьдала болхло хила везаш ва-кх ер, Симба 16 яхар. Раз идёт обсуждение ингушских тейпов, уже идёт яхилга да, из фу яхилга да? Ма язде хӀамаш яхилга да, оаха тхона ховш фу де деза, тейпаш малаш да, оаха деррига хила дезача беса хьаметта оттаде. Уже идёт обсуждение, шун хӀама де дезац шоана. Багенаш дӀакъайла да, йоах укх саго. Мегаргда тӀаккха вай къаман Ӏаьдала болхло хила везаш ва ер. ХӀана аьлча, вай Ӏаьдала, вай, мишта оал цох, вай мехкахой, вай ваьраш тӀабахка бола боккхий нах. Цар обсуждение а еш, уже цу бахьанца нахага яхаш хила дезаш да-кх ер, ма дувца из аьнна. Хорошо, хорошо. Симба 16. Малув, фу саг ва ер, хьожа вай. Симба 16-чун аккаунта чу хьо Ӏочувале, Википеде чу. Ер хьаотт. Фуд укхаза? Описание, ер малув. И укхун ссылкаш. Ссылкаш тӀа вайна бӀаргагу. ОКН Грозный, список чеченцев, энциклопедия чеченского спорта, нохчийн Википедии. Короче, нохчий мехкаца лаьца хӀамаш леладеш саг ва ер. Окей, хорошо. Тамаш ма йий ер, гӀалгӀай Ӏаьдала болхло нохчий мехкацара Википеде чу хӀамаш леладар укхо. Иштта хила йиш йолаш мичад из? ТӀаккха дӀахо Ӏочутоха вай укхун аккаунта чу. Описание я шоана ер, укхун аккаунта описание. Цхьа аккаунт я шоана ер. Этот участник предпочитает обращение на «вы». Языки участника. Нохчий матта. Поняли, да? Чеченский, русский, английский. Кхо мотт хов йоах укхун. Хорошо. Этот участник интересуется Чечнёй. Окей. Этот участник окончил Московский технический университет связи и информатики. Его квалификация — инженер-электромеханик. Окей, Москве дийша саг ва ер. Хорошо. Этот участник в русской Википедии уже столько-то дней. 10 шу дала доал ер Википеде чу волаш. Хьалаш хӀанз фу йоах. Этот участник сделал более 200 тысяч правок в русской Википедии. Я? Из-м доккха хӀама да. Этот участник создал 3700 из 1 700 000 статей в русской Википедии. Из доккха хӀама да. Иззал дукха статьяш язъяьй цо. Создал больше 150 шаблонов, пять добротных статей. Короче, так и так, шулатос. Этот участник является одним из патрулирующих русской Википедии, то есть полицейский ва ер Википеде, тӀавилла саг ва ер йоах, полицейский. ТӀаккха укхаза вайна фу бӀаргагу? Укхаза вайна бӀаргагу, из Чечни саг ва ер. Без всяких сомнений, из Чечни саг ва ер. Ер саг малув хац сона, укх саго фу леладу хац сона, сайна из хов яхац аз, хӀаьта хьона сайна бӀаргагур хьаяха аз. Сенна яха аз ер? Укх сагаца из Костоеваш бувц, оагӀув я, кхы а гӀалгӀай фамилеш а, тайпаш а дувц оагӀув я, хувцаш а, дӀайоахаш а саг ва ер. Ер саг сона хьагучаваьккхачо, са доттагӀа ва из, цо сона хьадийцад из, цо сона хьахьийхад из. То есть, из Чечни саг ва ер, гӀалгӀай Википеден доал деш. Окей. Более 200 тысяч правок, то есть более 200 тысяч статей исправить яьй укх саго йоах. ТӀаккха хӀанз Ӏохайна уйла яьй аз. 200 тысяч статья. Ӏочувена цхьа статья еша мел ха еза? 5 минот еза, 10 минот еза. Цу статьяс фу йоах ха деза, цу чу фу латт ха деза, из нийса кӀезига кхетам болаш хила веза. А укх сагаца 200 тысяч статья, 200 эзар статья хийца саг ва ер. И 3700 статья хьаяь саг ва ер. Сона чӀоагӀа саг хет ер, супермен хила везаш ва ер. Иззал чӀоагӀа сона сайна вайна вац бакъдар аьлча саг, иштта иззал эгӀаваь саг дий хьона. Кхы а фуд укхун? Патрулирующий ваьв укхох, из мел бола болх бахьанца. ТӀаккха хьанна тара да ер? Ер даь тара да, ер аккаунт, ер цхьа саг воацачун тара да, цхьа саг воацачун тара да. Ер хетарагӀа бӀарчча бӀу ба, алапи хьаийдеш багӀаш бӀарчча бӀу ба ер, интернета чу, Википеде чу доал деш. Нохчий Википеде йоацаш, Ӏийна гӀалгӀай Википеден доал де гӀерташ бӀу ба ер. Иштта сона хетар да из. Из фу да, из малав ва сона хац. Из шоаш уйла ергья оаш. Доказательства еза ма яхарий оаш. Ер я шоана доказательства. Симба 16 я шоана доказательства. Ӏа а хайна, 200 эзар статья исправить яьл Ӏа тӀаккха хьайна моги. 1000 статья ма гӀо исправить яьл Ӏа тӀаккха хьайна моги. Гу да вайна тӀаккха Ӏа фу ду. Кхы дӀахо фу ду вай укхаза? Укх сага орден еннай. Нохчий Википеден орден. Луш ю декъашхочун Симба 16 нохчий Википеде чухь дукха дика агӀонаш кхолларна. АгӀонаш кхолларна. Фу яхилга да создание страниц? Нохчий Википеде страницаш даь. Дагиров Умар яха саг из, укхунна 14-гӀча шера орден еннай. Ого. То есть, ер типа, ши ер дий хьона, серьёзно саг ва дий хьона. ТӀаккха дӀахо нохчий Википеде Ӏочуваьнна, хьажача, корадоагӀа вайна ер, е иштта цхьа аккаунт. ХӀабако яхар, Тоже примерно то же самое, вокхун санна дукха уж яц цӀахан. Иштта из мелкий цхьацца аккаунташ я цар цу чу. ХӀаьта хьона эггара йоккха йола аккаунт ер я. Деррига массанахьа дий хьона шаблонаш ер я, массанахьа дий хьона правкаш ер я, е цаӀ я из оагӀув. Понимаете? Цхьа 10 уж оагӀув, 10 аккаунт е лараш, 30 аккаунт е лараш, тӀаккха, ладно, тӀаккха 30 саг ва уж аргдар вай. ХӀаьта хьона цхьа аккаунт я ер, из деррига леладер. Цу бахьанца чӀоагӀа тамашийна хӀама да ер. Сона хетара ер бӀарчча бӀу ба, бӀарчча эскар я ер, Ӏо а хайна, алапи хьаийдеш, университете хьалкхебаь, дипломаш а Ӏоховшабаь нах хила безаш ба ераш. Иштта хет сона, сона хац. Со харцлуй нагахьа санна, со харцлу аьнна, сона доказательство хьаяхьаргья-кх оаш. ДӀахо фу корадоагӀа вайна. ДӀахо корадоагӀа вайна, укх сага из Ӏочуотташ цхьацца интернета чу сурташ хиннад. Укхун аккаунташ Викимедиа Ӏочуваьлча хьагучадоалаш. Ераш фу сурташ да, фу корадоагӀа вайна укхаза? Вики-семинар в Грозном. Вики-семинар. Вики-семинар. Владимир Мадейко, Абубакар Самбиев. ДӀахо фу корадоагӀа вайна, сурташ тӀатоӀадича. Описание с фотографией. Абубакар Самбиев делает доклад на Северо-Кавказском вики-семинаре 2020. За столом Олег Абарников. 7 ноября 2020 год. Ер Грозный хинна хӀама да. То есть Грозный я нах Северо-Кавказский вики-семинараш еш ба. Вики-семинар фу яхилга да? Википеден доал деш болаш, Википеде лелаеш бола нах вӀашагӀкхетар хила дезаш да-кх из, наверное. Сона вац из хов фу хургда. ДӀахо фу гу вайна? ДӀахо ер сурташ гу вайна. Хьаштеха ераш малаш ба хац сона, акхар фу леладу хац сона, е сурташ да цига дӀахо дӀа мел дараш. Ераш да-кх сурташ, короче. Ладно, ераш малаш ба хац вайна. Ну, самое интересное, Северо-Кавказский вики-семинар йоах. То есть, сона вац, Ӏо а хайша Грозный дий хьона, вӀашагӀбетталуш цхьацца нах Северо-Кавказский мел йола къаман Википеден доал де гӀерташ ба-кх ераш, хьахетарах. Кхы хьален тара да ер, хьаал сога. Кхы фу доказательстваш я шоана дий хьона, орденаш телаш, 200 эзар статьяш исправлять еш, эзараш статьяш хьаеш. ТӀаккха Ӏо а ховшаш, обсуждение ингушских тейпов уже идёт. Не пишите свои статьи, яхаш, статья предлагается к удалению, яхаш, багӀаш бола нахах. Кхы фу хета деза царех, кхы фу ала деза царех, хьаал сога. Кхы фу ала деза укхох? МоастагӀал мара кхы фу ала деза укхох? Хьаал сога. Иштта хӀама да шоана. ДӀаяхача видеон ӀотӀатохаш материал я ер. Шоана уйла е хӀама да ер. ГӀалгӀай уйлан салташ хила беза. Уйла е ховш, кӀоарга уйла е ховш, шоашца леладеш дола моастагӀал бӀаргагуш, цох кхеташ, иштта хила беза гӀалгӀай. Берригаш хила беза иштта, хӀаьта гӀалгӀай хила беза, со гӀалгӀа ва цу бахьанца, гӀалгӀай бувц аз, кхыбараш бувц, бокъо яц. ХӀаьта дий хьона фу саг ва ер, хьачу а ваьнна, идёт уже обсуждение тейпов. Не пишите статьи, яха, вайга хьаяха саг, малув ер саг? Хьадувцал сога. Сона хац ер малув, ер фуд хац сона. Сенна хац хой шоана? Паччахь вац со вай мехка. Ӏаьдала болхло вац со. Царна ха дезаш дар ер хӀама. ГӀалгӀай Википеден доал де дезараш уж бар. Из хӀама ха дезараш уж бар. ХӀаьта дий хьона, укх лела-лелаш, арабовлаш, гаьнаш дӀа а йоагӀаш, царна юхе Ӏоотташ, сурташ доахаш, йола кхал маӀа йоаца хӀамаш тамаш хет сона ер болх бергбале тахан. Иштта хул из, хьо кхал маӀа ца хилча, е мо хӀамаш хьалеладайта хьайца. Цу тӀа тӀатоха кхы вай фуд? Цхьа хӀама бакъда. Википедия яха веб-сайт, Цхьанне саго, ну, что цох, с научной стороны, цхьанне саго, цхьан Ӏаьдало лоархӀаш хӀама яц из. То есть, ший безам бола саго ший безам бар Ӏояздоацача, нах лоархӀаш хӀама яц из, как доказательство лоархӀаш хӀама яц из. Чисто Википедия живёт за счёт школьников, которые там, да, хули домашнее задание далча, цхьа хӀама, статья язъе езаш хилча, чисто Википедия чу Ӏочубаьнна чехка информацию, чтоб скопировать, чисто из-за этого живёт Википедия. Цу школьникаша копейкаш телаш лелаеш я из Википедия. То есть, на самом деле, сел чӀоагӀа, дий хьона, важно хӀама яц из. ХӀаьта в любом случае, из мича беса дале, сона бе дац из важно яле, еце, моастагӀал леладеча моастагӀал хьагучадаккха деза, моастагӀал леладеча моастагӀал соцаде деза. Цу бахьанца баге къайла дагӀа йиш яц. Цу бахьанца вай цхьан дийнахьа, вай Ӏаьдал, дий хьона, кӀеззига мукъагӀа, е кхал, е маӀа болаш нах болх хьатӀабоагӀе, тӀаккха цаӀ де мег вай укхох. Уж нах цига ларт нах вай Ӏаьдала болх хьа санна ухийтац вайна дика ма хой. Цу бахьанца хӀама дац. Акхарна мотт, вайна корта таац мотт, акхар леладеш дола хӀама хьагучадаха, акхар леладеш дола моастагӀал бӀаргаго даьту тхона корта, гӀалгӀай дуненахьа чӀоагӀа хьаькъал долаш нах ба. Дукха наьра, укх лаьтта дукхагӀа мел дола къамашта де вӀаштӀехьа ца даьнна хӀамаш дӀачакхдоахаш, дӀачакхдаьха, хӀанзчул тӀехьа доаха долаш ба гӀалгӀай. Иштта хӀама да-кх шоана. С чеченской стороны цхьа хӀама леладац цхьан саго яхача, вот вам доказательство. Ӏочуболаш, гӀалгӀай страницаш, гӀалгӀай оагӀонаш дӀайоахаш, удалять еш лелаш ба шоана ераш. Вот и всё.